acordar esto. Una vez le dije a un cliente, le corto la pizza en 8 porciones y me dijo, no, córtemela en 4 que estoy a régimen. Una vez hice sopa de municiones y se me fue la mano con la pimienta. Salieron todos los clientes disparando. Me preguntan a veces, chef, ¿cuál es la fruta más paciente? Y la fruta más paciente espera. A veces me preguntan, chef, ¿usted cocina para vegano? Sí, para vegano y para invierno.